Ngwanaka ke nyaka o mpotse mo a fa wa tseba gore pele ga modimo ke sebe se segolo go dira fa teng sete le motho ya ke a qala ewe aha mogwa ke boledišwa ke gore ke lemogile gore wena le gokong go ne timone le lengwe le le apere timone ge wena o sa lahle ngana kua rumong ya gokong yena o lahla ngana kua chatareng la gago time ke a bona re ya kae bjale o nagana gore nna le kgokong re ya zazaza time a re zazaza relax kahle ke yona nto intshele ka go ene yo ngwana ka eng benong time nke o ntlhomphe bo hlomphe le polelo tlogela gore go bolla le nna wa tlhore di a di zazaza tša gago tše di time di jalo mpotse ngwanaka o ra gore wa rereša wena letšatši la mohlolo ga sanka wa toronka o la kgokong wa ba monametša sekomboromaene